Pulai baru ke Kuching, raban nembiak diperansang nyerungkai pengawa dagang enggau inovasyen dikena nyapai juluk pemansang kandang menua tu manggai taun 2030. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Francis Harden Hollis madah, nengah strategi pemansang udah COVID-19 PCDS 2030, siti ari pekara diperati iya nya pemansang modal mensia. Berindik ari nya nembiak Sarawak patut nyikap diri ngena pengelandik, runding kreatif enggau semengat bedagang dikena napi pemar dunya ti majak bekenaka teknologi. Entrepreneurship is more than just starting a business. It is about seeing opportunities where others see obstacles, as mentioned just now, as entrepreneur. Opportunity is not an obstacle. Jadi it is about solving problem that matters, how to solve, whether they are in your school, your community, or even globally. Entrepreneurs are driven by the desire to make a difference, and that is what we hope to inspire in each of you today. Inspire me, make you work harder to achieve your goal. Work harder means you move forward to your success story. Our nation needs young entrepreneurs. You are the generation that will power our future industries, drive technological advancement, and build a sustainable economy. Iya madah munyi nya, maya bejaku ba pengerami bejadi ke bengkel pengawa dagang ti diatur Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak di Kuching kena hari 6. Ku Datuk Francis, bengkel tu ukai semina siti program belajar aja tang pelasar besai dikena merenak ke pengerindu ba pengawa dagang. Iya mega madah ke diri chukup andal ke bala penyereta bengkel nya bisi nyadi orang dagang penengkebang enggau tuai dudi hari ti ulih mai ubah besai ngagai Sarawak. Program ti ngempuru lebih 100 nembiak sekula sekondari ari kandang ngelingi Kuching enggau Bau nya seriris enggau juluk Perintah Sarawak ti deka numbuh ekonomi ti meruan enggau ulih besemekih nengah penyereta rebak biak berinovasyen enggau pengawa dagang. Antara sekula ti ngambi bagi ba program nya nyengkaum SMK Datuk Tinggi Haji Abdul Gapor, SMK Matang Jaya, SMK Green Road, SMK St. Thomas, SMK Batu Lintang, SMK Pending, SMK Agama Sheikh Haji Othman Abdul Wahab enggau SMK St. Joseph.